Hello, is me sé Aidan agus tá seo marta seach na Gaeilge siú agus tá mé gobar le Leabharlann Chontae an Chláir agus beag mé ag déanamh físeán anois chun taispeáin go sibh se ábalta rud a Tharraingt. Well, rud a Tharraingt. So, inniu beimid ag Tharraingt dinosaur le chéile. Dinosaur beag le chéile. So, ná bí bor fí rud be, beag mé ag déanamh gach céim, ní Leabharlann chun rud be furfa, so ná bí bor fí sé. So, anois, déan comhaisce, déan curcail mar seo, agus beidir rumar se. An sin déan cro mar sin, cro mar sin. Up, rinne mé batún. So éis ní Leabharlann chun rud furfa dhéanamh. Ní mar sin, an sin, téis síos gáilmeisce, téis síos amach síos. An sin, déan lína mar sin, téis síos, agus trasna mar sin. Agus téis síos mar sin, amach mar sin. An sin, síos suas, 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 síos. An sé síos. Agus síos mar sin. Déan spot an seo, agus trasna seo. An sin, téis síos, agus trasna, síos. Tá corp ag an dinosaur té amach mar sin, agus síos isteach, agus síos mar sin. Amach mar sin, isteach an seo, agus síos an seo. Agus an sin, téis síos agus trasna. So, tá an corp mar lacha. Agus an sin, téin mar sin, mar sin, trasna. Agus an téile, téis síos mar sin, síos mar sin. Agus déan lína amach isteach, amach isteach, amach isteach, amach, amach isteach, amach isteach, amach isteach. Agus déan lína, lína, lína mar sin, lína, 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 lína. Beidir gwyl, cacra an seo. Beidir gwyl croan ag súla corp ag word trasna mar sin. Na sin, dinosaur, beag, beidir gwyl rudí sa cúra mar hampla mar sin. Ní bheits go. Beidir bhfuil scamol sa spéir agus crown beidir. Gus Deloitte an seo. So sin, dinosaur, a muo. Okay? Ban solta sean na Gaeilge. Slán!